Aduh. Yo. Yo, sebar. Nasi nangkronya. Iya, di sisi kuning iwake iki puasa kaya ngene iki ya. Alah. Apa lagi nyurek ya orang mangan sega. Oh, Ya, untuk Bapak di sana dan Mas Kowonya mengamankan jalannya rel kereta api ya. Dari arah Jakarta Bandung atau dari arah Surabaya, Solo Balapan untuk mengamankan. Ya, yang acara ini juga disponsori oleh Indojaya Mobil, Belalai Mobil, ada juga PSN, Berkah Sukaniki, Kajian Motor, PWR, Pro Ido Musik, dan sing wis kondang kawenang tekan Diora, tekan Banyumas, tekan semua tekan Diora lah. Di situ ada Bos Sulitonya yang sangat begitu antusias di Pondok Pesantren Metal Tobat ini. Iya. Ya, apa menu anjing? Ya, dan juga ada di sini soto putus Bunani satu porsi Pak. Ya, baik. Iya, alhamdulillah ada juga di sini Bapak Jaka diberikan kelancaran dan melekat panjang umur. Toko pancing Maestro juga menyediakan berbagai macam alat mancing. Ya, dari spinning maupun joran ataupun berbagai macam ukuran dan juga berbagai varian harga. Ya, yuk, siapakah yang mendapatkan ikan selanjutnya? Maning. Ya, langsung saja bawa ke sini. Door press Bos Sulujul. Tolong digoreng kayak tidur. Kepanasan sih. Alah. Iya. Ya, untuk yang di seberang kereta hati-hati ya. Karena itu jalan bebas hambatan. Iya. Yo sing kuwi langsung gawangane bae kan. Ora cilik bawoke. Langsung bae gawangane. Apa? Gawangane. Ya dalam rangka apa ki kan? Mereka masih nanti kan? Aku coba dalam rangka tubuh termasuk temannya dalam rangka hol surat dari Joko. Sing jembatan 140 aja gue ya. Di mancing mon. Mabuknya lah gabusane mabuki selawatan utawane Habiban. Ya. Lu disebar maning gobon. Disebar maning. Pawai santri TPQ dari mungkin berbagai macam kecamatan, Gandrumangu, Kecamatan Sidoarjo, Bantarsari, Tebun Kabupaten. Tak jawab mancing mulang kan? Mar mancing maning ora? Jalur Jauh kemana ini? Oh alah. Iya gimana iki coba. Aduh jos banget kali. Apa cara anak pokoknya 11. Topine lah. Dia nyoba melakukan kali lu muduk gede banget kok. Dia pak muduk sekali ini ya. Bisa ada Pak? Hutan wil kayak tunggu kasih dapat kemo mau pasar. Itu ngapalin pohon. Senengane setelahane sop sari oke. Jangan cilik. Aku lu tebakan TPQ. Wah, ngaji nang ndi kok? Lagi sih. Anak gambar soalnya di Joko, orang tobat ya boh. Iya, jangan alhamdulillah. Termasuk alumni ya. Pelajar alumni untuk meramaikan, ya benar. Nek bukan dari alumni siapa lagi? Juga masih ada kurungan, ya mungkin kurungan manuk cilik di kemaduan bangsane. Iya. Dan ini ada jangkrik, tempat jangkrik, ada kurungan besar, mungkin aku bocil lah.